بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Selam Heq Huseyn ra bo. Selam Heq lazê Elî Huseyn ra bo. Selam Heq be ewladê Huseyn bo. Selam Heq be hevalan û dostanê Îmam Huseyn ra bo. Ezîz birawo, wevawo, ewro seba sefîrî, elçîyî Îmam Huseyn ki Kufe de şehîd bî, seba dî qesî kemî. Muslim lazê Aqil o. Muslim lazê apê Îmam Huseyn o. Wextê ki Muawiye merd, lazê xo Yezîd ra xelîfe kerd. Ebe hîla, ebe tehdîd, ebe rişwet û pere dadeno. Ez milet bîat guret ve lazê xo ra xelîfe kerd. Yezîd waşt ki Îmam Huseyn ra hem bîat biziro. Îmam Huseyn ra va ki xelîfeyî tînî mi ra qabul bikî. Ez xelîfenî to kî qabul kena. Îmam Huseyn qabul nikerd. Çunkî Yezîd layiqê în maqam nîbî. Şerab simitinî, ebe maymino kay kerdinî, bi milet zulm kerdinî, hewa ve hewes dima, hewa hewesê xo reftinî, şînî, bağlî dinya bî. Ve Yezîd waştinî ki Îslam ra mehv bikiro ve namê Muhammed ra pak kiro no dinya de. Waştinî ki însano tekrardan serê cahiliyet, dewrê cahiliyet. Îmam Huseyn ez Medîne vejî ve şî Mekke. Laz apê dê Muslim hem lêdê de şî uza. Miletê Kufe, Iraq, bi Îmam Huseyn aleyhîsselam mektub niviştî, yazmış kerdî. Vatinî ki, ey Îmam Huseyn, to îmam ma wa, Muawiye merdo, lazê xo Yezîd ra ma qabul nikemî, xelîfe qabul nikemî. To ra xelîfe qabul kemî. Şima ebe adalet davranmış benî, şima bê kesî zulm nikenî, şima bê însano fayda danî, şima bê Quran emel kenî, bê sunnet pêxember emel kenî. Şima layiqê maqamî ve ma şima ra hes kemî, şima bêrê Iraq, Kufe ve xelîfeyê ma bibê, bêrê. No Yezîd ra ma qabul nikemî. Zaf mektub amê, zaf postacî, xeberçî mektub ardî bi Îmam Huseyn, hezar, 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 zaf bî. Îmam Huseyn va ki, mekcû mektub yazmış kerd. Mektubê xo de vatinî ki, ez lazê apê xo Muslim ra ki lazê apê min o, birayê min o ve şexsê ki men îtimat ken bê ê. Ê ra jû mektub dan, şima ra waneno ve wext ki êno uza, qat kiro şima rast vanî yan jûr kenî, şima samîmî yan samîmî nîyê, mi ra wazenê ama lazê apê mi êno uza tehqîq bikiro, araştirma bikiro, vazîyet ra bibîno ve qat kiro ke eger şima rast vatê, şima samîmî, mi ra wazenê, mi ra xelîfe qebul kenê, o wext bê mi jû mektub birusno, ez çabucak ên uza. Ve no mektub ra da lazê apê xo Muslim ve rusna bi terefê Kufe. Muslim bin Aqil jû no mektub ra guret ve şî Medîne. Uza şî Medîne, mescidê Peyxamber de uza namaz kerd ve bi aîle xo veda kerd. Di tenê qilawuz guret, qilawuzê ray. Ve ebi dîno hereket kerd bi terefê Kufe. Ray zaf zor bî. Ray de ray xo qayb kerdê ve tesan bî, di tenê qilawuzê xo uza ray de merd. Muslim ebi zor çend roz hên ray de şî ve resa bi Kufe. Wextê ke resa bi Kufe, mektubê Îmam Huseyn ra bi miletê Kufe wend. Milet amenê şînê, amenê şînê, kulî amenê vatinê ki elçî Îmam amo, mektub ardo, berbenê, sevinmiş bînî. Zaf milet amê, zaf qalabalix bî. Çend hezar pîya anca bê Muslim bîat kerd, va ki ma to ra, Îmam to ra, yanî Îmam Huseyn ra qebul keme, o xelîfeyê ma o, ma xelîfeyê dîn ra qebul keme. No hal de amenê şînê milet ve zaf pîya bê Îmam Huseyn bîat kerd. O zaman valî uza Numan bin Beşîr bî. Numan bin Beşîr bê Muslim qarş nîkerd. Ebi de zorluk nêvet. Yanî pîyayî zayîf bî, pîyayî mulayîm bî, yumuşak bî. Pek Muslim qarş nîkerd ve Muslim xebetînî, kar kerdinî, asker top kerdinî, silah top kerdinî, hazırlık kerdinî ki Îmam Huseyn bêro. Wextî ki uza Kufe de di-hîrê tenê Emevî bî, terefdar Yezîd bî. Îno bi Yezîd mektub yazmış kerd ki Muslim ame îta, milet kulî ê ra qebul kenê, etrafê de top bîyê, beklê Îmam Huseyn, Îmam Huseyn ra beklî kenê. No valî ra eger değişme ki, no Kufe, şehrê Kufe destê to ra sono. Yezîd no xebera cêno ve ju valîyê ki Basra de valîyê de bî, ju valîyê ki namê xo Ubeydullah o, zalim bî, zaf sert bî ve gon rixtinî rit. Ê ra va ki to valî Basra ya, nika valîyê Kufe hem bîya. So Kufe ve Muslim ra pêcê bikişî yan esir bizî. No valî çapiçak êno Kufe, rûyê xo ra qapet keno, pîşeno rûyê xo, maske cêno. Ostarê xo cêno, îşte techîzatê xo cêno ve daxilê Kufe beno. Wextî ki daxil beno, kes nas nêkeno. Milet fikir keno ki no Îmam Huseyn o. Ju pîya vano Îmam Huseyn ame, ê bînî ki înanmiş benê. Halbukî o Îmam Huseyn nêbî. Ubeydullah bî, valî Yezîd bî. Ubeydullah Çînî veno ve daxilê sarayî beno, qonaxê valîlix sono. Uza fikir keno, ve muşawiranê xo danişmiş beno, vano se bikîmê. Îno ki vanê, o ki vano, vano nîno ra tehdît bikimê, nîno ra bitersîmê, ruşvet bidimê, pere bidimê, maqam bidimê, hên bitersîmê ki nîno qarşî ma mevejirî. No valî peydena milet anlamiş keno ki no Îmam Huseyîn nîyo, no valî Yezîd o. Kulî dağılmış beno sono çê xo. Ubeydullah valî Yezîd ju pîya tayîn keno ki casusî de. Vano so, cayê Muslim ra bivînê. No kole wa, no casus sono, qat keno, araştırmış keno, xora tereftarê Ehlî Beyt muskneno ve vano ki men bê Îmam Huseyîn beyat kenanê, bê Muslim beyat kenanê, xelîfeyê dî ra qebul kenanê, seba dê amanê, lemê de pere esto, perî, zekat û xumus û sadaqa, no pere esto, teslîmê Muslim keno, o kî dano Îmam Huseyîn. No şekil de qesî keno, çend roz êno sono, êno sono, axir de cayê Muslim ra tespît keno. Muslim hem verende cayê bîn bî, nika şîbî çê Hanê bîn Urve. Sono uza, uza maneno. Uza maneno, Ubeydullah xeber cêno ki çê dê dir o, çê Hanî dir o Muslim. Uza ju hevalê Hanî hem ame çê Hanî ki namê xo Şerik bî. Ubeydullah va son çê dê no Şerik ra zîyaret ken. Çunkî o newes, bîyo newes. O wext xeber cêno, Şerik vano ki ez newes anî. O ki êno îyadetê mi, zîyaretê mi. To ki wextî ki ame, to ra ax wezen. Wextî ki ax wezen, to poştê perde de vejî ve Ubeydullah valî ra bikişî, xilas bîmî, kurtulmuş bîmî nî ra. Wextî ki san de êno uza, êno zîyaretê newes Şerik, qesî kenê, vano ki aw bide mi no newes. Yanî bê bikişî. Ama Muslim nêno, nêkişeno. Anca ax wazeno nêno, şüphelenmiş beno valî ve uza ra sono. Muslim ra vanê to çira nîyama nêkişîya? Nêkiştenê valî ra. Ki zalim o, xayin o, hîleger o, hîlekar o, gon rizneno, nîno adaletsizê, terefdarê Yezîd o. O ki vano ju hedîsê pêxamber amê vîrî mi ki vatê ki pêxamber, însan ew teror keşî ra mekişiro. Ve Hanî hem sahibê no çê hem razî nîbî ki ez çê dê de îra bikişirî. Seba de nêkiştenî. Wextî ki peydana vano ki Hanî ra bêrê, biyarê îta, bêrê, biyarê qonax, saray. Hanî ra beno uza, Hanî ra vano ki to çira Muslim ra çê xo de saklamış kena? O ki vano înkar keno, vano ki çê mi de Muslim çin o, elçîyê Îmam Husên çê mi de nîyo. Vano to jûr kena, vano jûr nîken. O vano ki, o casus ra ano uza, vano ki no ra nas kena, vano nas ken. Anlamış keno ki artık nîşkîno înkar bikiro. O vano çira gureta çê xo? Valî. Hanî ki vano o meymanê min o, çê mi dir o. Vano teslîmê mi bikî. Hanî qebul nîkeno. Qebul nîkerd, valî dano dêro, xeber dano, îşkence keno ve erzenê zindan, erzeno zindan ki peydane bikişiro, yan çî bikiro. No xeber reseno bi Muslim. Muslim no xebera cono ve qabîleyê no hanî ra cem keno, top keno. Milet Kufe hem êno, zaf qalabalix, çend hezar pîya. Sonê çarşî ra, mescid, etrafê mescid ra, etrafê saray ra kuşatmış kenê, kulî etrafê de ra cênê. Îno şikitine ki Ubeydullah ra bikişirê, yan esir bicirê, yan sürgün bikirê. Çunkî pîyayê Ubeydullah zaf nêbî. 50 nefer, 100 nefer yan hên bî yanî. Ama îno zaf qalabalix bî. Miletê Kufe, qabîleyê Hanî. Îno va ki şima pîlê ma, reîsê qabîleyê ma ra kişta. Ubeydullah va ki nêkiştanê. Vecîya balkon saray. Tersa, va ki muşawir, ebi danişmanê xo qesî kerd, va şeb ki mi qalabalix o, ma rê kişenê, îşte vazîyetê ma zaf xirab o. Îno ki va ki bitersmî nîno ra. Çend pîya rusna bi reîsanê qabîle, îno ra waşt ve veng da amê uza saray. Îno va ki şima serê şima ra îna tehdît kerd, anca mukafat vade kerd. Va ki serê daxilê milet ve îno ra bitersnê. Îno ra vazî ki eger bê ma îtaat bikirê, ma şima ra pere danmê, şima ra mukafat danmê, şima ra lutf kenmê. Eger şima hên mekirê, meştê ez Şam ra askero êno, şima ra kişenê, şima ra pecenê, îşkence kenê. No qabîle, reîsa qabîle şî daxilê milet ve îno ra qesî kerd ve îno ra sist kerd, gevşek kerd, zayıf kerd. Çend pîya hem zerê saray de bi ki milet îno ra qebul kerdinî, yanî pîlora ra bî, eşraf ra bî. Îno ra va ki serê qat zer kirê, Şureyh ra Qazî ra va, Şureyh ra Qazî. Namê xo Şureyh bî. Şureyh va ki, va so zerê qatê zindan bê, qatê zerê bê. Reîsê qabîleyê Hanî kişt mi yan nêkişt mi, bê îno vazê. No Şureyh sono qat keno ki Hanî ra nêkiştê. Ve ama yaralî yo. Ez serê xo, rûyê xo yaralî yo, gonî amo, îşkence vînito. Ve şî qarşî merdim va ki, qarşî Ubeydullah mebirê, qabîleyê reîsê şima ra nêkişto, wes o, zerrî dir o. Niva ki îşkence kerdo, mesela, niva ki peydana kişenî, kişeno. No va milet hem tenê rahat kerd ve diger qabîle reîsa ki va ki orduyê Şam êno, askero êno Şam ra, şima ra kişenê, şima ra îşkence kenê, şima eger qarşî ma mebirê, ma ra îtaat bikirê, tabî ma berê, şima ra çî nêkemê, lutf kemê, pul damê, mukafat damê. Hên însano bî zayıf, gevşek bî. Ve yavaş yavaş bê jumîn vatinî. Vatî ki îta milet zaf o. Ma şimî çê xo, îno qarşî vejîn, îno Ubeydullah ra cenî mesela. Yavaş yavaş milet dağılmış bî, şî çê xo. Müslim hem vatinî ki şima saldırmış kirê, no şima nêra nas kenê, nîno jûr kenê, înanmış mebirê. Ama Müslim ra vatene Müslim nêkerdê milet. Milet yavaş yavaş şî çê xo, Ve Müslüm hem ebu kalabalık uza ra vejîya, şî terefê Ebwab. Cayê xo, namê xo Ebwab bî. Uza ra şî uza, kullî millet dağılmış bî anca. Yavaş yavaş dağılmış bî. Kalabalık ra 30 pîya mend. Müslüm şî namaz wend, namaz qılmış kerd. Wext ki namaz temam kerd, hiç kimse nimend. Kes nimend. Kullî şî. Elçî Îmam Huseyîn Muslim uza tenya mend. Xerîb mend. Mend. Müslüm qat kerd ki hiç kes çin o, nizant ki se bikiro. Qat uza kerd, qat uza kerd. Ray ra nizantinî, kes ra nas nikerdinî. Şî uza, nişt ro, ju cenîk uza bî, va ki şikîna tenê aw bîya, ez tesananî. Cenîk aw ard ki terefdarê Ehlî Beyt bî nu cenîk, namê xo Tuwe bî. Cenîk ard aw simit, uza nişt ro anca. Cenîk anca amî uza, tewa. Va ki aw tu simita, tu çira îta vindena? So çê xo, so li aîle xo. O ki va ki, Müslüm va ki, ez îta xerîb anî. Kesê mi îta çin o. Aîle mi îta çin o, çê mi îta çin o. Ez elçî Îmam Huseyîn anî. Namê mi Aqil o. Nê ra va cenîk rehmanî bî, guret çê xo, ju kilim fişt ra, non ard. Wextî ki millet Kufe dağılmış bî, qabîleya Hanî dağılmış bî, Ubeydullah Valî Yezîd nu fırsat ra değerlendirmiş kerd ve şî mescid. Millet dağılmış bî, o şî mescid ve millet îlam kerd ki bêrê mescid. Bêrê mescid namaz bikirî ve şima ra çî wan. Millet ra veng da, millet amê dima de namaz wend, o îmam cemaat bî ve namaz xo qedîna ve ju xutbe, ju qesî kerd. Va ki, eger şima bê ma îtaat bikirê, xîlafet ma ra qabul bikirê, ma şima ra çî nîkemê, şima ra lutf kemê, şima ra mukafat damê. Ama kam ki bê ma qarşî vejiro, kam ki ma ra bê ma muxalefet bikiro, û zaf zonê de zaf rind nîyo. Na tehdît hem kerd, hem tersna. Ve va ki kam ki Müslüm ra bê ma bidiro, yan bikişiro, mesela serê de ra 1000 dînar damî. Nîya va. Müslüm çê Tuve de şî uza, lazê Tuve hem bî. Lazê nu cenîk hem uza nîbî ama hesna bî ki kam ki Müslüm ra bikişiro yan bê ma bidiro, 1000 dînar damî. Wexto ke êno çê, anlamış keno, fehm keno ki ju pîya çê dîno dir o. Ve araştırmış keno, tehqîq keno ve anlamış keno ki no Müslüm o, elçî Îmam Huseyîn o, çê dîno dir o. Ve sande kuno ra, Müslüm hem kuno ra ve rüya xo de vîneno ki apê de Elî bi Müslüm vano ki meştê to, tu ecele bikî, meştê tu resena ma. Muslim îbadet keno, dua keno. Ve o lazê Tuwehm kuno ra sodir rew vezano sono bi valî Yezîd Ubeydullah xeber dano ki Muslim çê ma der o. Ubeydullah çend pîya asker xo rusneno, vano Muslim ra bêrî pêcêrî yan bikişirî bêrî biyarî ta. Sonê çê Tuwe, Muslim anlamış keno, fehm keno ki asker ame. Çabucak qilicê xo cêno, zirxê xo cêno, vejîno teber ki çê cênik mevêsnirê, yan zerar nedirê, medirê. Nîno saldırmış kenê, o tenya bêdîno hemle keno, saldırmış keno. Çend pîya nişkînê. Zaf cesur bî Muslim, zaf mumin bî, zaf îtîqadlî bî, zaf sabit qadem bî. Nişkînê, çare nêvînenê, kulî pîya hucum kenê, tenê xo sonê ser bon, uza kemer erzenê bi Muslim, darik erzenê kili ra, kil erzenê. Ve axir de Muslim yaralanmış beno, gonêno, tesen beno, yorulmuş beno. Axir de Muslim ra cênê ve benê bi valîyî Yezîd Ubeydullah. Ubeydullah vano ki, tu çira ama îta? Ama ki no millet ra tefrika konî, millet ra ayırmış bikî. O vano nê, bi heq qesem van ki hênî yo. Milletê Kufe ma ra dawet kerd, va ki ma ez destî nîno bixmiş bimê, nîno îşkence kerd bê ma, nîno zulm kerd, gonî ma rixt, gonî bî masuma rixt, masum însano ra kiştî, nîno adaletsiz ê. Ma ki ameme ki adalet biyarmê, ma ki ameme ki ebe Quran emel bikmê, be sunnetê peyxamber emel bikmê. O ki vano çî nişkîno vaziro. O vano jûr keno, vano ki tu req simita, şerab simita verende. O ki vano ki jûr kena tu. Hîn ben şerab nismitanê, nismen. Ama şima simenê, çunkî şima gon riznenê. Gonê masuman riznenê, gonê gunahsuzo riznenê. Şima îşkence kenî, şima adaletsiz î, şima zalim î. Şima layiqîn ma nêra. O ki Ubeydullah ki bê Muslim xeber dano, bê Hezret Hüseyin xeber dano, bê Îmam Alî xeber dano. Pis pis kelîma vano. Vano ki berê Muslim ra bikişirê. Muslim ra cênê ve Muslim îstîxfar keno, salawat rusneno. Muslim vano ki, hîn vano, ama Muslim wextî ki pê guretê vano ki uza berbeno. Ju esker vano ki tu cesur a, tu ju pîyaya ki çira berbena? Vano ez seba xo niberben, ez seba kişten niberben. Ez mektub rusnane ki Îmam Hüseyin bêro îta. Îmam Hüseyin êno kişenî, Ehlî Beytî de êno kişenî îta. Aîle de êno kişenî, seba nê îno berben. Beno serê bon, saray, uza ra Muslim ra erzenî ver ve Muslim ra kişenî ve uza serê Muslim ra qet kenî. Serê Muslim ve bedenê Muslim ra asmiş kenî. Peydena Hanî bin Urve ra hem zindan ra vezenî, benî çarşî. Uza hem serê Hanî ra hem qet kenî, ayırmış kenî bedenê de ra ve no di ser ra bi Yezîd rusneno no valî. Heq kullî zaliman ra perîşan kiro, îno ra mehf kiro, kullî mazluman ra yardim bikiro, ma ra terefdarê Heq bikiro, terefdarê Quran, terefdarê sunnet peyxamber, terefdarê Ehl-i Beyt bikiro. Ma ra rayî rast, rayî siratê mustaqîm ayrı mekiro. Înşallah şefaatê Îmam Huseyîn, şuhadayê Kerbela, şefaat ve yardimê Muslim Îbnî Aqil ra bê ma nasîb bikiro ve înşallah bê ma hem rayê dîno ra şîyen nasîb kiro. Ve axiru dawana enilhamdulîllahî rabbil alemîn.